Bryd sydd wedi ennill tipyn o enw iddo hun ers cael ei ddarganfod yn ei 70au yn yr Iseldiroedd yw'r Texel Glas. Ilan Williams, ti'n parhau gyda fi wrth fy ochr. Glutton for punishment bydd y rai yn gweud? Ie, falle. Ond fi'n rili gyffroes am y dosbarth yma, y ddafad flwydd Texel Glas. Dyma chi ddosbarth, a all hon fod yn ddosbarth pwerus iawn yn y bencampwriaeth, ond hefyd y brif bencampwriaeth o bosib. Gallu, chi'n edrych ar y Blue Texels, o be ni wedi siarad amdano efo Southdowns, maen nhw'n hollol wahanol. Mae'r carcas yn hollol wahanol, dim lot o gwastraffa yn nhw, dim lot o bryster. Mae'r canran y cig ar rhain yn aruthrol. Mae'r bryd i hun, mae'n neis i weld. A'r lliw dwi'n joio. Maen nhw'n ddi, ond gyda'r lliw arian arbennig yma yn mynd yn frith trwy'r pen, trwy'r corff. Mae'n dal ar llygad, mae'n drawiadol yn dweud. Ydy, mae fe. Yn y tywydd fel hyn, mae'n esglein ond fe hefyd yn does. Mae fe'n dal y llygad. Maen nhw'n, chi'n edrych ar ddefyd nawr, mae rhywbeth chi'n sylwi ar pob un yn nhw. Fel fi wedi gweud, mae'r carcas yn carcas penodol iawn ar gyfer cig yn dydi. Mae'r ddafad yn rhedeg yn fyna nawr. Mae'n llydan a mae'n digon o cig yn y parti ar ei ôl na. A mae'n edrych fel yn bod yna dipyn o steil yna hefyd gyda'i. Cig yn y lle cywir ar gyfer y farchnad. Mae hwnna yn hanfodol. Dyna beth yw'r pwrpas magu'r defaid yma i ryw raddau? Ydy. A be ni yn gweld yma yw i siŵr fod yn gweld bach mwy o'r Texel Glas yma nawr, lle maen nhw'n magu bach mwy o hyd ac yr arfer. So, mae'n mwy o cig yn fyna hefyd. Maen nhw'n rili yn mynd at y marchnad commercial fel maen nhw'n gweud. A maen nhw'n dda yn neud hyn hefyd. Dricha ar rheina. Mae gwerth arian yn fyna, yn dos e? Gormod i rai pobl sy'n ni'n gweud, ond... Mae dwi'n moca ni ddim yn ddigon drwy fod i'r bryd yma, lle weithio ti, edrych ar hwnna. Mae'n lled yn nhw, maen nhw'n symud. Rhai o pethau di pobl ddim falle'n sylweddoli amdano brydau fel hyn, y rhai sydd wedi dod o'r Iseldiroedd a Ffrainc a pethau yw, maen nhw'n siap gwahanol, achos mae'r genetics yn wahanol. Fel maen nhw'n gweud, mae'r double muscling gene i gael yn lot fawr ohonyn nhw. I chi'n gweld yn y gwartheg, rhywbeth, os chi'n gweld lot o gyhyrau arno fe a bob beth yna, wel hwnna yw'r cig yn fe, a double muscling gene yma sydd yn neud y nodwedd yma i'r Blue Texels a'r Texels eu hunain. Dyma eiliad nawr yw pobl yn goffo dal y defed, mae hwnna'n gallu bod yn gamp weithiau, yn dweud. Ambell i ddafad yn trial bod yn gyfrwys yn gwrtho cael ei dal. Ond wedi wneud i goll llwyddiannus drwy hyn, dwi'n meddwl, yn dyn nhw, ar y teg. Weddol llwyddiannus yn fyna. Yn bersonol, fi'n meddwl bod y biniad yn iawn yn gadw nhw'n rhydd. Mae rhai pobl ddim yn keen iawn yna fe. Ond gadael nhw'n rhydd, chi'n gallu gweld sut maen nhw'n symud steil, ydy'r coesau ôl yn dilyn y coesau ymlaen. Dyna lle chi'n gweld y rhywbeth wedyn. Os nawn ni edrych ar hyd y llinell, lle chi'n gweld safon eithriadol tu hwnt. O'r un pen i'r pen arall, does dim lawer o waniaeth ynddyn nhw, ys e? Na, mae'r beirniad yma, mae gyda fe swydd serious ar ei dwylo fe yma. Dwi ddim yn... Swn i ddim yn licio fod yn ei sefyllfa fe ar hyn o bryd. Gŵr o ogledd Iwerddon, Drian ag mae yna bwysau mawr ar ei ysgwydda fe nawr. Mae'n edrych yn eitha cwl, mae'n dwylo yn ei boced efo yna, mae'n edrych yn eitha hapus i fyd yn dwi. Adi. Ond mae wedi cael 3 clas o Danny Felt yn barod, a yn amlwg mae'n gwybod beth mae'n gwneud. Mae'n gwybod fel mae fe eisiau beirniadu nhw, mae'n gwybod y system mae fe sy'n mynd trwyddo. Ac mae'n edrych yn ofalus yn o pob un ohonyn nhw. Ni'n gweld Caryl Nant Gwynedd fyna. A hithau enillodd nôl fan hyn yn 2024 y bencampwriaeth. A hefyd yr Is-Wobr yn 2023, mae hi'n enillydd cyson iawn. Ar hyd y dosbarth mae yna ddigon o bobl da yma hefyd, oes e? Oes. Mae'r bryd yn ei hun, mae pawb yn gwario amser. Chi'n siarad yn y sioe gyfan hyd yn oed. Mae yna amser yn mynd mewn, mae pobl yn meddwl amdano sioe yma, amser yma blwyddyn diwetha. Ie, yn union. Mae amser hir yn mynd mewn i baratoi rein. Ac ar frig y dosbarth ar hyn o bryd, ni'n lli gweld Aled Grocot, Swffrwd, Gwent, a mae'r ddafad yma wedi ennill yn barod eleni. Mae wedi ennill y bencampwriaeth yn y Texel Glas yn Swydd Efrog a Sioe'r Ucheldir. Hon yw'r un mae pawb eisiau ennill. Os chi'n siarad amdano pocedi dwfwn, so ni'n gallu dweud bod hwnna yw'r un llechen yr un dyfnach yn y fe. Drech ar ei ffenni? Waw. Os chi'n edrych arnyn nhw, di'r pennau nhw ddim yn rhy hir. Maen nhw'n hollol wahanol i rhai o'r brydau eraill.
Os chi'n cymaru nhw efo rhywbeth arall sy'n dywyll, pen dywyll a syffoc, mae syffoc efo pen mawr hir fel fath o Roman nose, fel cyrf yn fe, ond mae rhain, maen nhw'n hollol wahanol. Byr, trio peidio gael gormod y lled yn fe, mae'r lled yn dod yn y carcas i hun. Nawr fi'n gwybod yw'r pen ddim yn bwysig, mae'n cael ei luchio i'r bin yn syth bin yn y sialdi, ond ar gyfer y cylch ar ddangos, mae eisiau pen smart os sy'n dal llygad y beirniad, llygad siarp. Na di, mae rhaid gael rhywbeth sydd efo steil yn fe, rhaid gael rhywbeth sydd yn cerdded yn dda, a mae rhaid i'r pen symud yn dda gyda'r corff yn fe. Os chi'n gael rhywbeth sy'n dal i ben i lawr yn amlwg, dwi ddim yn hapus iawn i fod yn y ring, nag yw e, ond mae hon yn symud nawr, a mae'r coesau yn dilyn, y coesau ôl yn dilyn y coesau blaen. Mae'n serious o'n i fel. Mae'n edrych yn debygol bod hi wedi cael ei gweld unwaith yn rhagor gyda'r beirniad yma o Ogledd Iwerddon. Wel, mae gen i weld, a fydd hi'n aros ar frig y restr ar yswch dan i. Fyddwn ni'n nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y ddafad flwydd Texel Glas yn hwyrach. Cilch y Defaid, nawr te mae'r nerfau yma nawr. Dosbarth y ddafad flwydd. Fi nerfus drostyn nhw. Mae'r safon yma, mae fe'n erythrol o safon, ond fel ych chi'n gweud gynnau, mae'r ddafad yma, mae'n anhygoel. Mae'n wir yn anhygoel. A wedi ennill yn y swydd Efrog a hefyd yn yr ucheldir. The one to beat. The one to beat. A chymod be, fydd hi'n beryglis yn y pencampwriaeth. Fydd hi yn beryglis. A bellach na hynny, mae'n beryglis i'r sioe. I pawb arall sydd wedi gwario amser yn paratoi'r Defaid, mae hon yn serious o ddafad. Ac yn gobeithio bod y beirniad yn mynd i newid i feddwl yn yr ail safle ar hyn o bryd. Mae Dave Roberts di ennill boio. Dim fe sy'n dal wrth gwrs y ddafad, ond fe sy'n yna. A wedyn yn drydydd a phedwerydd, mae Rhys Williams di ennill dragon Sir Gaerfyrddin. Ond yn mynd i newid nhw, Ilan? Wel, mae'n newid nhw nawr. Dim amser i fi siarad yn fyna, dim amser i fi mateb, odi. Fi'n gallu gweld pam, sy'n dweud bod hwnna sydd wedi cael ei symud i drydydd, mae chydig yn lletach o be fi'n gallu gweld yn fyma. A wel, mae fel bwrdd. Mae yn dwi. A Rhys, y perchynog sydd yn dal yr un sydd yn y trydydd safle. Mae fe'n gwybod be mae fe'n neud. Ydy. O be fi'n clywed, mae'r ddiadell o safon uchel gyda fe. A i fod yn onest, os chi'n cael trydydd yn fyma, heb sôn am cyntaf, i chi wneud yn dda iawn yn y sioe yma, yn y clas yma, efo'r bryd yma. Wel, Rhys yn illodd y bencampwriaeth y bryd yma a llynedd. Ydw yn gyda'n yr ifane? Mae fe wedi mynd. Aled Grocott yn greidi o fferm Syffrwd. Fanna am Gwent. Cytuno? Cytuno, yn hollol. Chwarae teg i Aled. Mae fe'n cyrraedd y brig a popeth mae fe'n neud. Aled, we're back again. Back again, yeah. Wow, what are you? Just behaving a bit at the minute. She's made you proud this year. Definitely. We had a lot of fun with her. She's, I think, quite a bit of her, so. Both types are now popular within Wales. Cross fingers now for later on. Crossing. You'll have to get a towel, I think. You're sweating pints. As usual, Aled. Diolch yn fawr chi, Adeg. Thank you very much.